Үтүө күнүнэн, мин атым Исагалиева Корнелия. Бүгүн алтынньы бэһис күнүгэр учуутал күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр буола тураллар. Ол курдук үөрэнээччилэргэ кылаас чаастара ыытылыннылар. Бэтэрээн учууталларбыт күндү ыалдьыт буолан оҕолору кытта иһирэх кэпсэтии буолла. Быйыл Арассыыйаҕа педагог уонна аҕа сүбэһит сылын чэрчитинэн Үлэ албан аат скверыгар «Учуутал эн курдук аакка сүгүрүйэн» диэн тэрээһин буолла. Манна Күндэйэ орто оскуолатыгар өр сылларга ситиһиилээхтик үлэлээбит, элбэх эдэр учууталлары, педагогтары оҕону иитэр-үөрэтэр сыралаах үлэҕэ сирдээбит, ытыктыыр учууталларбыт Капитолина Хрисанфовна Степанова, Николай Степанович Иванов, Павел Васильевич Андреев уһуйааччыбыт өр сылларга оҕо уһуйаанын салайбыт Валентина Ивановна Андреева ааттарын үйэтитэр өйдөбүнньүк стела аһыллыыта буолла. Хараммат, хороммот, манардаах сырдыкка баҕабын толорор бастыҥныыр аһаҕаспар аҕанныын айхаллыыр дьоллордоох тустууга уһуйан үөрэппит учуутал убайбар эдэрдии бэйэккэм эрчимнээх сүрэхпин эрэйи чэпчэтэр эҕэрдэ ыытабын. Далайым утугар таҥнастан сытыахпын талаһа кэбиһэн таһырдьа таарсар маарыйар сырдык саҕарыр үтэрэн Үтүө күнүнэн Анна Николаевна, бу тэрээһин туһунан санааларгытын этиэххит дуо? Бу тэрээһин туһунан этэр буоллаххына, бу биһиги дьоннорбут Николай Степанович, Катерина Хрисанфовна ааттарын үйэтитиигэ оруобуна учуутал күнүгэр тэриллэн тэриллибитэ икки бүк үөрүүлээх уонна долгутуулаах. Манна кэлбиттэр кинилэр үөрэнээччилэрэ, биир идэлээхтэрэ, уонна аһара көмөлөстүлэр бу стела туруорутугар барыларыгар үтүө дьону, үтүө доруобуйаны, элбэх үөрүүнү баҕарабын. Ыйытыыбар эппиэттээбиккитигэр махтал. Бүгүҥҥү күн аһара үөрүүлээх миэхэ, холобур мин аймахтарбар. Тоҕо диэтэххэ бүгүн мин эдьиийим, бииргэ төрөөбүт эдьиийим Андрея Валентина Ивановна уонна күтүөтүм Андрей Павел Васильевичка бу үчүгэй стела Стеллаҕа үтүө үлэһит дьоннор ахсааннара киирэн киирбититтэн наһаа үөрэбин, долгуйабын уонна бу бу маны тэрийэн оҥорбут дьоннорго барыларыгар махтал тылбын этиэхпин баҕарабын уонна бу детсад үлэһиттэригэр, оскуола учууталларыгар барыларыгар бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин уонна Күндэйэ үлэһит дьонугар барыта үтүөнү, кэрэни баҕарабын. Ыйытыыбар эппиэттээбиттэригэр махтал. Тэрээһин түмүгэр учуутал аллеятыгар оҕолор учууталлар буолан мастары олортулар, сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү кэрэни үксэтэр, үтүөкээн киһибит учуутал үйэ-саас эйиэхэ дьиҥ махтал! Манан биэриим түмүктэнэр, көрсүөххэ диэри.